Preparación para antes de cada hora. Oh Señor mío Jesucristo, postrado ante tu divina presencia, suplico a tu amorosísimo corazón que quieras admitirme a la dolorosa meditación de las 24 horas de tu pasión, en las que por amor nuestro quisiste sufrir tanto en tu cuerpo adorable y en tu alma santísima, hasta llegar a la muerte de cruz. Ayúdame, dame tu gracia, amor, profunda compasión y entendimiento de tus padecimientos mientras medito la hora. Y por aquellas horas que no puedo meditar, te ofrezco la voluntad que tengo de meditarlas. Y es mi intención meditarlas durante todas aquellas horas en las que estoy obligado a ocuparme de mis deberes o a dormir. Acepta, oh misericordioso Jesús mío, Señor, mi amorosa intención, y haz que sea de provecho para mí y para muchos, como si efectivamente hiciera santamente todo lo que quisiera practicar. Te doy gracias, oh Jesús mío, por haberme llamado a unirme a ti por medio de la oración, y para complacerte todavía más, tomo tus pensamientos, tu lengua, tu corazón, y con ellos quiero orar, poniéndome del todo en tu voluntad y en tu amor, y extendiendo mis brazos para abrazarte, apoyo mi cabeza sobre tu corazón y empiezo. Jesús de nuevo ante Pilato, es pospuesto a Barrabás, la flagelación de Jesús. Atormentado Jesús mío, mi pobre corazón te sigue entre ansias y penas, y al verte vestido como un loco, sabiendo quién eres tú, sabiduría infinita, que a todos les das el juicio. Siento que estoy por delirar y digo, ¿cómo, Jesús loco, Jesús malhechor? Y ahora serás pospuesto al criminal más grande, a Barrabás. Jesús mío, santidad sin igual. Ya estás otra vez ante Pilato, quien al verte tan mal reducido y vestido de loco, y viendo que tampoco Herodes te ha condenado, se indigna todavía más en contra de los judíos. Queda convencido de tu inocencia y confirma el no querer condenarte. Sin embargo, deseando darle alguna satisfacción a los judíos y como para aplacar el odio, la furia, la rabia y la sed ardiente que tienen de tu sangre, junto con Barrabás te presenta al pueblo. Pero los judíos gritan, «No queremos libre a Jesús sino a Barrabás». Entonces Pilato, ya no sabiendo qué hacer para calmarlos, te condena a la flagelación. Jesús mío,
Se me hace pedazos el corazón al ver que mientras los judíos se ocupan de ti para hacerte morir, tú, concentrado en ti mismo, piensas en darles a todos la vida y poniendo atención, oigo que dices: Padre Santo, mira a tu hijo vestido de loco. Esto te repara por la locura de tantas criaturas que han caído en el pecado. Esta vestidura blanca sea en tu presencia como la disculpa por tantas almas que se visten con la lúgubre vestidura de la culpa. Oh Padre, mira su odio, la furia, la rabia y la sed ardiente que tienen de tu sangre. Junto con Barrabás, te presenta al pueblo. Pero los judíos gritan: No queremos libre a Jesús, sino a Barrabás. Entonces Pilato, ya no sabiendo qué hacer para calmarlos, te condena a la flagelación. Jesús mío, se me hace pedazos el corazón al ver que mientras los judíos se ocupan de ti para hacerte morir, tú concentrado en ti mismo, piensas en darles a todos la vida. Y poniendo atención, oigo que dices: Padre Santo, mira a tu hijo vestido de loco. Esto te repara por la locura de tantas criaturas que han caído en el pecado. Esta vestidura blanca sea en tu presencia como la disculpa por tantas almas que se visten con la lúgubre vestidura de la culpa. Oh Padre, mira su odio, la furia, la rabia que tiene en contra de mí y que casi les hace perder la luz de la razón. Mira la sed que tienen de mi sangre. Por eso yo quiero reparar por todos los odios, las venganzas, las iras, los homicidios, y pedir para todos la luz de la razón. Padre mío, mírame de nuevo. Puede haber insulto mayor. Te han pospuesto al criminal más grande. Quiero por eso repararte por todas las posposiciones que se hacen. Ah, todo el mundo está lleno de posposiciones. Hay quien nos pospone a un vil interés, otro al honor, otros a las vanidades, a los placeres, a los apegos, a las dignidades, a comilonas y embriagueces y hasta el mismo pecado. Y por unanimidad todas las criaturas nos posponen hasta por cualquier tontería. Y yo estoy dispuesto a aceptar ser pospuesto a Barrabás para reparar por las posposiciones que hacen las criaturas. Jesús mío, siento que me muero por el dolor y la confusión al ver tu gran amor aún en medio de tantas penas. Al ver el heroísmo de tus virtudes en medio de tantos sufrimientos e insultos. Tus palabras y tus reparaciones repercuten en mi corazón como si cada una de ellas fuera una herida. Y en mi dolor repito tus mismas oraciones y tus mismas reparaciones. Ni siquiera por un instante puedo separarme de ti, porque de lo contrario se me escaparían muchas cosas de todo lo que tú haces. Pero ahora, ¿qué es lo que veo?
Los soldados te conducen hacia una columna para flagelarte. Amor mío, te sigo y con tu mirada de amor, mírame y dame fuerzas para poder asistir a la dolorosa carnicería que harán contigo. La flagelación de Jesús. Purísimo Jesús mío, ya estás junto a la columna. Los soldados te desatan despiadadamente para poder atarte a la columna. Pero no es suficiente. Te despojan de tus vestiduras para así poder hacer cruel carnicería de tu santísimo cuerpo. Amor mío y vida mía, te siento desfallecer por el dolor al verte desnudo. Tú tiemblas de pies a cabeza y tu santísimo rostro se tiñe de virginal pudor. Y es tan grande tu confusión y tu agotamiento que no pudiendo seguir estando de pie, estás a punto de desplomarte a los pies de la columna. Pero los soldados te sostienen y no dejan que te caigas. Mas no por ayudarte, sino para poder atarte. Toman las cuerdas y te amarran los brazos, pero con tanta fuerza que enseguida se hinchan y de la punta de tus dedos empieza a salir sangre. Después, te atan en torno a la columna. Pasan sogas y cadenas alrededor de tu divina persona hasta los pies. Y te amarran tan estrechamente que no puedes hacer ni siquiera un movimiento para así poder desenfrenarse libremente sobre ti. Desnudado Jesús mío, deja que me desahogue. De lo contrario, no podré seguir viéndote sufrir tanto. ¿Cómo? Tú que vistes a todas las cosas creadas, al sol de luz, al cielo de estrellas, a las plantas de hojas, a los pájaros de plumas. Tú, desnudo, qué osadía tan grande. Pero mi amantísimo Jesús, con la luz que irradia de sus ojos me dice: calla, hijo mío. Era necesario que yo fuera desnudado para reparar por tantos que se despojan de todo pudor, candor e inocencia, que se desnudan de todo bien y virtud de mi gracia, y que se visten de toda brutalidad, viviendo a la manera de las bestias. En mi virginal confusión, quise reparar por tantas deshonestidades, deleites y placeres bestiales. Por eso sigue con atención todo lo que hago, ora y repara junto conmigo y cálmate. Flagelado Jesús mío, tu amor pasa de un exceso a otro. Los verdugos toman las cuerdas y comienzan a azotarte sin piedad, tanto que todo tu santísimo cuerpo se pone lívido. Y es tanta la crueldad y el furor con que te golpean, que ya están cansados. Pero otros dos los sustituyen, agarran unas varas espinosas y te azotan tanto, que de inmediato empieza a salir sangre a torrentes de tu santísimo cuerpo. Y lo siguen golpeando por todos lados, abriendo surcos y convirtiéndolo totalmente en una llaga. Pero aún no basta. Otros dos continúan y con cadenas de hierro puntiagudas prosiguen la dolorosa carnicería.
bajo los primeros golpes. Esas carnes golpeadas y llagadas se abren y se desgarran aún más. Y a pedazos van cayendo por tierra. Los huesos quedan al descubierto y tu sangre divina forma un lago alrededor de la columna. Jesús, desnudado amor mío, mientras te encuentras bajo esa tempestad de golpes, me abrazo a tus pies para poder tomar parte en tus penas y quedar cubierta totalmente con tu preciosísima sangre. Cada herida que recibes es una herida para mi corazón, a mayor razón que poniendo atención en mis oídos, percibo tus gemidos, pero estos no son escuchados, porque la tempestad de los golpes ensordece el aire a tu alrededor. Y en esos gemidos dices: todo aquel que me ama, venga a aprender el heroísmo del verdadero amor. Venga a apagar en mi sangre la sed de sus pasiones, la sed de tantas ambiciones, de tantas vanidades y placeres, de tanta sensualidad. En mi sangre hallarán el remedio para todos sus males. Y tus gemidos siguen diciendo: mírame, oh Padre, bajo esta tempestad de golpes todo llagado. Pero no basta. Quiero formar en mi cuerpo tantas llagas. En el cielo de mi humanidad sean suficientes moradas para todas las almas. De modo que forme en mí mismo su salvación, para hacer que luego pasen al cielo de mi divinidad. Padre mío, cada golpe de flagelo repare ante ti, uno por uno, cada clase de pecado, y que al golpearme a mí, sea una excusa para quienes los cometen. Que estos golpes hieran los corazones de las criaturas y les hablen de mi amor, hasta que las obliguen a rendirse a mí. Y mientras dices esto, es tan grande tu amor que parece que incitas a los verdugos a que te azoten todavía más. Destrozado Jesús mío, tu amor me aplasta y me hace enloquecer. Aunque tu amor todavía no está cansado, los verdugos ya no tienen fuerzas y no pueden proseguir tan dolorosa carnicería. Te cortan las cuerdas y tú, casi muerto, caes en tu propia sangre. Y al ver los pedazos de tus carnes por tierra, sientes que te mueres por el dolor, viendo en esas carnes separadas de ti a las almas condenadas. Y es tan intenso tu dolor que estás agonizando en tu propia sangre. Jesús mío, déjame que te tome entre mis brazos para confortarte un poco con mi amor. Te beso y con mi beso encierro a todas las almas en ti. Así ninguna se perderá. Y mientras tanto, bendíceme tú. Jesús mío, amor infinito, mientras más te miro, más
más comprendo cuánto sufre. No hay parte sana en ti, ya estás todo lacerado por los feroces verdugos y entre golpes inhumanos de ti. De tu rostro de dulce encanto, paga en el suyo. He aquí, he aquí al hombre, no tiene aspecto de tal, ya no se le reconoce. He aquí, cómo ha quedado, se ha hecho el algún mal, y ha sufrido demasiado. Jesús mío, tus feroces enemigos, con un furor infernal, saludan como rey, colocan una caña en tu mano, entre burlas y bofetadas, te preguntan quién te ha pegado. Pero allí, bajo sangre y espinas, tu santo Señor, radiante está de dulzura, paz y amor. He aquí, he aquí al hombre, no tiene aspecto de tal, ya no se le reconoce. Demasiado. Jesús mío, entre lágrimas y suspiros, te contemplo casi desnudo, y tu cuerpo irreconocible. Pero es posible tanta crueldad en los corazones humanos. Oh Jesús, no te reconozco, mira cómo has quedado. Mientras tú, destrozado Jesús mío, me unes a tu corazón y reparo con tu dolor. Aspecto de tal, ya no se le reconoce. He aquí, miren cómo ha quedado, se ha hecho el algún mal y ha sufrido demasiado. Ya no se le reconoce. He aquí, miren cómo ha quedado, se ha hecho el algún mal y ha sufrido demasiado.
Acción de gracias después de cada hora. Amable Jesús mío, tú me has llamado en esta hora de tu pasión para hacerte compañía y yo he venido. Me parecía sentirte lleno de angustia y de dolor, orando, reparando y sufriendo, y que con tus palabras más conmovedoras y elocuentes, suplicabas por la salvación de todas las almas. He tratado de seguirte en todo, y ahora, teniendo que dejarte para cumplir con mis habituales obligaciones, siento el deber de decirte gracias y te bendigo. Sí, oh Jesús, gracias. Te lo repito mil y mil veces, y te bendigo por todo lo que has hecho y padecido por mí y por todos. Gracias y te bendigo por cada gota de sangre que has derramado, por cada respiro, por cada pálpito, por cada paso, palabra, mirada, amarguras y ofensas que has soportado. Por todo, oh Jesús mío, quiero sellarte con un gracias y te bendigo. Ah, Jesús, haz que de todo mi ser salga hacia ti una corriente continua de gratitud y de bendiciones, para atraer sobre mí y sobre todos la fuente de tus bendiciones y de tus gracias. Ah, Jesús mío, estréchame a tu corazón y con tus santísimas manos sella todas las partículas de mi ser con tu bendición, para que así no pueda salir de mí más que un himno continuo de amor hacia ti. Por eso me quedo en ti, para seguirte en lo que haces. Antes bien, obrarás tú mismo en mí. Y yo desde ahora dejo mis pensamientos en ti para defenderte de tus enemigos. El respiro para cortejarte y hacerte compañía. El pálpito para decirte siempre te amo y repararte por el amor que no te dan los demás. Las gotas de mi sangre para repararte y para restituirte los honores y la estima que te quitarán con los insultos, salivazos y bofetadas. Y dejo mi ser para hacerte guardia. Dulce amor mío, debiendo atender a mis ocupaciones, quiero quedarme en tu corazón. Tengo miedo de salirme de él, pero tú me tendrás en ti. ¿No es así? Nuestros latidos se tocarán sin cesar, de modo que me darás vida, amor y estrecha e inseparable unión contigo. Ah, te suplico, oh Jesús mío, si ves que alguna vez estoy por apartarme de ti, que tus latidos se hagan más fuertes en los míos, que tus manos me estrechen más fuertemente a tu corazón, que tus ojos me miren y me hieran con sus saetas de fuego, para que al sentirte de inmediato yo me deje atraer hacia ti y así no se rompa nuestra íntima unión. Oh Jesús mío, hazme la guardia para que no vaya a ser alguna de las mías. Bésame, abrázame, bendíceme
y haz junto conmigo todo lo que yo debo hacer. Thank you.
Dios en ti en mi interior, como todo se transformaba en su amor. Me encontraba dentro de él e irrumpí en actos de amor. Solo amando de su corazón, pero no puedo decir, no sé cómo explicar con palabras lo que viví. Quedé envuelto en su amor. Me abrazaba su corazón y así quiero vivir. Solo al amor quiero escuchar, siempre en amor quiero pensar, en todo lo que miren tu amor quiero mirar. Solo de amor quiero hablar, siempre el amor quiero buscar, arder y consumirme en su voluntad. En todo momento, en todas las horas, quiero amarte. Solo a ti, Señor, en cada segundo de mi respiración, quiero amarte, siempre a ti, Señor, en cada latido de mi corazón, quiero amarte, solo a ti, Señor. En mi movimiento y en todas las horas, quiero entregarte todo cuanto soy. Solo al amor quiero escuchar, siempre en amor quiero pensar, en todo lo que mire, tu amor quiero mirar. Solo de amor quiero hablar, siempre el amor quiero gustar, arder y consumirme en su voluntad. Anhelos a Jesús sacramentado. Mi Jesús sacramentado, con tus rayos de amor,
inflámame el corazón. Venga tu reino. Jesús, mi corazón jubila al escuchar que me llamas sobre el tabor del amor. Venga tu reino. Mi corazón vuela con las alas de la paloma a ti, mi Jesús sacramentado. Adora, ora y piensa solo en ti, mi Jesús en el sacramento. Venga tu reino. Mi corazón todo para ti, Jesús, mi prisionero de amor, que te has quedado en el tabernáculo del altar, dispuesto a quien te busque y dispensar gracias a quien lo pida. Venga tu reino. Vuela, vuela, alma mía, al tabernáculo de Jesús, prisionero de amor. Jesús, dame impulso de amor. Mi corazón no encuentra paz sin el amor. Tú eres bello, eres Padre amoroso, Padre consolador. Jesús, consuela mi corazón. Venga tu reino. Jesús, ven a mi corazón que te ama y te suspira. Ven a hacer surgir mi corazón al amor. Venga tu reino. Quisiera la lengua de fuego ardiente para alabar y bendecir tu nombre santísimo, Jesús mío. Venga tu reino. Jesús, da una mirada de amor a mi corazón. Sagrado corazón de Jesús, hiéreme mi corazón y llénalo de amor. Venga tu reino. Te doy el corazón de los querubines para alabarte, oh Jesús. Venga tu reino. Jesús, apaga los incendios ardientes de este corazón y reposa sin que el enemigo venga a turbarme. Venga tu reino. Jesús, eres el lirio cándido de puro amor. No hay otro en mi corazón, solo el esposo de puro amor. Venga tu reino. Jesús, te beso los pies como sierva, te beso la frente como alma, te beso el corazón como esposo. Venga tu reino. Jesús, eres fuego precioso de amor. Jesús, mi corazón es frío. Inflámame de puro amor. Venga tu reino. Jesús, no sé decir nada más. Soy pobre. Venga tu reino. Jesús al alma, amada mía, las llamas de mi corazón te queman de amor. Tú me besas los pies, la frente y el corazón, y tu Jesús te infunde ardiente amor en tu corazón. Tú me coronas la cabeza y tu Jesús te dona la diadema como elegida en mi corazón. Ama y suspira a tu bien.